Етӏуанэрей хьэдисым сыт жиӏэр къеджэжыт зэ? Аллах улыбнется двум, которые убьют друг друга, но оба войдут в рай. Улыбнется, жиӏэ. Да. Япэрейм щхьэ сыт жиӏэр? Более доволен. Доволен. Доволен жиӏэурэ. Зыхуэмейр жиӏа. Ар хъунукъым, а. Щӏэфтхъэ абдеж зэфхъуэкӏыж ар. Ар а зыхуэмей дыдэу а тэӏуилымкӏэ, ашарийхэм ящӏара. Радуется, аразы. Гуфӏэн жиӏэ, радоваться, да. Дыхьэшхыныр-щэ. Улыбаться жиӏэм дыхьэшхыныр къикӏрэ? Къыпыгуфӏыкӏын жиӏэурэ улыбаться. Смеется. Да? Смеется. Сытми хьэдисым жиӏэр Алыхь Тэхьэлэр мэдыхьэшх, яудэкъэпсу жиӏэ, щодыхьэшх. Цӏыхуитӏым зыр адрейм еукӏыжри, тӏури жэнэтым ихьэу. Зэрыукӏыжа пэтрэ тӏури жэнэтым кӏуэуэ. Гъэщӏэгъуэнщ ар дауикӏи. Мис мы хьэдисым къыхощ Алыхь Тэхьэлэм а дыхьэшхын жиӏэр къызэрыхэщ. Къызэрыхъур дауэдэу ар? Цӏыхуитӏ зэхуозэ. Зауэ сыт зыщӏыпӏэ ирихьэлӏауэ, зыр муслъымэн, адрей джаур. Джаурым къоуэри еукӏ муслъымэныр. Муслъымэныр шэхид мэхъу, макӏуэ жэнэт абы теухуауэ. Мыдрейр мэпсэури зэман докӏри муслъымэн мэхъуж мыдрей зыукӏар. Муслъымэн мэхъужри аргуэру ар икӏи хокӏуадэ мис апхуэдэ щӏыпӏэ. Хокӏуадэри, ари жэнэтым макӏуэ. Тӏури жэнэтым макӏуэ. Ар гъэщӏэгъуэн дауикӏи, гъэщӏэгъуэн хэлъ. Мис апхуэдэ теухуауэ Алыхь Тэхьэлэр мэдыхьэшх. Зэрыдыхьэшхыр дауэдэу тщӏэ, ауэ дыхьэшхын жиӏэр хэлъщ. Зыщӏыпӏи хуэмыхьыжыну пэж дыдэу щыӏэщ. Зыми емыщхьу, зыми хуэдмыгъадэ. Езы Алыхь Тэхьэлэм къызэрекӏуным хуэдэу, къызэрезэгъэным хуэдэущ. Цӏыхум ебгъэщхьынкӏи ӏэмал иӏэ, цӏыхум ебгъэщхьу щытмэ, хуэбгъадэу щытмэ, цӏыхум жьэ иӏэ, дзэ иӏэ, мис абыхэм теухуауэ зэрыдыхьэшхыр къыбощӏэ. Ауэ Алыхь Тэхьэлэм теухуауэ дэ Алыхьым жьэ иӏэуи, дзэ иӏэуи зыщӏыпӏэ деж къыщыкӏуэ. Къыкӏуэ. Аращи, ар дэ ебгъэщхьынкӏэ ӏэмал иӏэ, атӏэ жытӏэн хуейр езым къызэрезэгъыжым хуэдэу дыхьэшхыкӏэ иӏэж жыдоӏэ. Щӏыжытӏэр аргуэру зэ жыдоӏэжри, зыми ещхьым Алыхь Тэхьэлэ жери езы Къурӏэным къыщокӏуэри ара. Гурыӏуэгъуэ. Ар зы етӏуанэрауэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам мэдыхьэшх жиӏащи, абы жиӏар дэри щхьэ жытӏэ мыхъурэ? Дэ дынэхъ губзыгъэ, дэ нэхъыфӏу тцӏыхуу пӏэрэ Алыхь Тэхьэлэр езы Пейгъэмбарым нэхърэ, саллаллаху алейхи вассалам. Абы жиӏар зэрыщытым хуэдэу щхьэ жытӏэжын хуэмейрэ? Итӏанэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам модэ ӏуэхухэр щыжиӏэм и дей уэхьи къыхуехыу жиӏэура, езым и щхьэм кърихым. Уэхьи зэрыпсалъэ. Мыри адрей гуфӏэным ещхьыркъабзэу зэпкърызыха щыӏэ. Алыхьым мэдыхьэшх жыпӏэу щытмэ, цӏыхум хуэбгъэда мэхъу. Аращи, дыхьэшх жыпӏэ хъунукъым, атӏэ дыхьэшхым къригъэкӏыр абдежым дей арэзы тохъуэ жиӏэура. Арэзы щытехъуэкӏэ псапэ къритыжыну хуейщ жиӏэуращ. Зыӏум зэуэдэ зэпкърызыха щыӏэ. Ауэ ар нетӏэ жытӏа дыдэра абы теухуауэ жыпӏэну. Мэдыхьэшх, цӏыхур зыгуэрым щыдыхьэшхым дей ӏэмал имыӏэу арэзы техъуэн хуей. Хуей, арэзы темыхъуи дыхьэшхынкӏэ хъун цӏыхур. Ар зы етӏуанэрауэ арэзы жиӏэ псалъэр хужыӏэнут Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам дыхьэшх жимыӏэу. Къывгурыӏуа? Итӏанэ арэзы дыдэр къащти икӏи. Цӏыхури арэзыӏэ зыгуэркӏэ. Цӏыхуми хэлъ ар сыфэтыр. Ауэ дэкъэпсу Аллахь Тэхьэлэр ебгъэщхьа мэхъу цӏыхум, абы щытмэ цӏыхури арэзы мэхъу зыгуэрхэмкӏэ. Зэи иухынукъым абы кърагъэжьам псэлъэгъуэр. Ага. Сытми ар гурыӏуэгъуэ. Мыткӏэ хьэдисым дэ гъащӏэм теухуауэ къыхэтхыну дызыхуейр. Аллахь Тэхьэлэр щыдыхьэшхкӏэ, щыгуфӏэкӏэ, абы сыт ис фӏыкӏи хъеркӏи ущыгугъ хъунура? Щыгуфӏэкӏэ, щыдыхьэшхкӏэ, абы фӏыкӏэ ущыгугъ хъуну. Мис арат Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам зыгуэрым къыжриӏат зыгуэрым, Уа Аллахьым и лӏыкӏуэ, ди Тхьэр дыхьэшхрэ жери. Еупщӏат. Нтӏэ, жери къыщыжриӏэм, нтӏэ, Тхьэ дыхьэшхым дэ хъерыншэ дищӏынкъым, жиӏащ, хъерыншэ дищӏынкъым. Аращи, мис ар къыбгурыӏуа иужькӏэ уже уи гугъэ, гугъэ уиӏэ мэхъу. Цӏыху, цӏыху дыдэ къащти псалъэм и хьэтыркӏэ зи нэгур зэхэуфауэ, нэщхъейуэ, щыт, сыт щыгъуи ауэдэу щыт цӏыхум, ауэдэу зи гъащӏэр зыхьымрэ, модрей гуфӏэу, къыпыгуфӏыкӏыу щытымрэ зэщхькъым дауэ икӏи, абы уазэрыщыгугъыр. Бегъымбарри саллаллаху алейхи вассаламэ сыт щыгъуи, яни куэдрэ гуфӏэу щыта, мис ауэдэу къыхощ.